السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Lero timafuna tifotokozeranepo zinthu ziwiri, koma zonsezo ndizolumikizana. Zinthu zimenezi zikuchokera mu khutuba ya dzulo, pachifukwa chonena kuti kuchokera mu khutuba ya dzulo munali uthenga umene unali wofunikira kwambiri kuti asilamu tiugwiritsire ntchito, komanso zaonetsabe kuti pakati pathu pali anthu amene pa tsiku la chiweruzo adzakhala mu gulu la anthu osapambana chifukwa cha tikhoza kunena kuti kusazindikira za kukula kwa tchimo limene lawanda pakati pa asilamu. Munayankhulidwa mawu umene muja okhudza kudzikweza kapena kuti kudzitukumula, ndipo kudzitukumula kumeneku kukuoneka kuti ndi kumene kwachuluka mu nthawi yathu ino, makamaka kumbali yomakana chilungamo pambuyo poti chilungamo chija munthu chamufikira. Ndiye lero timafuna kugonako kwambiri pa nkhani yonena kuti kujanna anthu amene adzachuluke kumeneko ndi anthu osauka amene alodzichepetsa mu gulu la asilamu. Ndipo ku jahannam mtumiki sallallahu alayhi wasallam akutifotokozera kuti kwachuluka akazi kuchokera mu gulu la asilamu komanso mu gulu amene sali asilamu. Ndiye poti inoyi ndi klasi yokhudza amayi, akalenso zatichitiranso bwino kuti ena mwa abambo alipo, ndiye kuti nawonso atola ziwiri zitatu kuti akawuze ena mmakomomo inshallah. Gawo loyamba tikufotokoza kuti ambiri mwa anthu amene atakalowe ku janna ndi anthu amene ali osauka kuchokera mu gulu la asilamu, osati osauka wina aliyense, chifukwa kungonena kuti osauka ndi amene atakalowe ku janna ambiri, ndiye kuti ngakhale anthu amene ali makufaru akhoza kumasangalala, komano ndi osauka kuchokera mu gulu la asilamu. Tikabwera mu hadithi yomwe Abu Huraira radhiyallahu anhu akuifotokoza, iye akunena kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhula tsiku lina. Hadithi imeneyi tikuipeza mu Sunan at-Tirmidhi, ndi hadith 2354. Sunan at-Tirmidhi hadith 2354. Mtumiki akunena kuti yadkhulu fuqara'ul muslimina aljanna, akalowa ku janna osauka achisilamu. Fuqara'ul muslimina, osauka achisilamu akalowa ku janna qabila aghniyaihim, pambuyo poti olemera awo kuchokera mu gulu la asilamu asanakalowe kuti ku janna. It means ne kuti amene atakayambe kulowa ku janna adzakhala anthu osauka mu gulu la asilamu pa asilamufe, ndi kuti amene atadzakayambirire kukalowa ku janna adzakhala osauka pakati pathu, olemera asanakalowe binisfi yaumin, half day. Ndi kuti ngati tsiku la chiweruzo tilitenge kuti kuchokera pamene lidzayambirepo ndi kufikira pa hafu yake, amene adzikalowa ku janna adzakhala osauka okhaokha mu gulu la asilamu. Ndiye mtumiki akunena kuti wa huwa 500 amin,
half day imeneyi ndi zaka zokwanira zingati 500 khams 5 mia 100 amin zaka ndiye kuti pamenepo chimene mtumiki afuna kutiphunzitsanso ndi chani tsiku la chiweruzo lonse likufanana ndi zaka 1000 zathu ndiye kuti zaka 1000 za ifeyo ndi tsiku limodzi limene lidzakhale la chani la chiweruzo. Ndiye anthu amene ali osauka mu gulu la Asilamu akalowa ku janna zaka 500 zoyambirira asanayambe kulowa zaka 500 zinazo anthu olemera. Tifotokoza zifukwa zina zimene maulama adafotokoza kuchokera mu hadithi imene. Ndipo tikaona mu hadithi yotsatira imene Imran ibn Husayn akuifotokoza iyi tikipeza mu Sahih al-Bukhari hadith 3241. Sahih al-Bukhari 3241. Mene mu Imran ibn Husayn akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam adayankhula kuti ittala'tu fil janna mulendo wanga wa al-sira wal mi'raj. Tikati al-sira ndiye kuti kuchoka kumene anachoka mtumiki ku Makka ndi kukafika ku Jerusalem. Al-mi'raj ndiye kuti ndikukwera kumene anakwera kuchokera ku Jerusalem kupita kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye mulendo umenewu mtumiki afotokoza kuti ittala'tu fil janna ndidapatsidwa mwayi oti ndikaone ku janna fara'aitu akthara ahliha ndiye ku janna kuja ambiri amene ndaona kumene koko amene adachulukako al-fuqara ndi anthu osauka kuchokera muchani mugulu la Asilamu. Wattala'tu fin nari ndipo ndidaonetsedwanso ku moto kapena kuti ndidatembenukira ndikuyang'ana ku moto fara'aitu akthara ahliha ndipo ndinaona ambiri kumene koko kukhala an-nisa akazi. Ambiri amene ndaona ku moto koko anali ndani? Anali akazi. Koma ndikayang'ana ku janna ambiri anali otani? Osauka amene anali mu gulu la Asilamu. Meaning kuti kanda akazi osauka kanda amuna osauka. Koma gulu ambiri la anthu amene atakalowe ku jahannam ambiri ndi ndani? Ndi akazi. Tisungeso mawu amenewa onena kuti ambiri aku jahannama ndi ndani? Ndi akazi. Mu hadithi ina yomwe akuifotokoza Usama ibn Zaid imene tikipezanso mu Bukhari ndi hadith 5196. Sahih al-Bukhari 5196. Usama akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhula kuti kuntu ala babil janna. Ulendo omwe wa al-mi'raji uja tumiki akuti adayima pa khomo la janna. Fakana ammata man dakhalaha al-masakin. Choncho amene amaona ambiri akulowa pa khomo limene lili adali otani? Osauka. Adali osauka chokera mu gulu la Asilamu. Wa ashabul jaddi mahbusun ndipo eni yake chuma amayimikidwa kubwezedwa kale kupangidwa hodi kuti asalowe pati pakhomo limeneli. Eni chuma amabwenzedwa kale kapena kuti kuyimikidwa kuti ino tayimani kayapo panopa akuyamba kulowa ndi ndani? Ndi awo amene ali osaukawo. Ghaira anna ashaban nari qad umira bihim ila an-nar. Ndiye anthu amene ali oti akalowa ku moto amalamulidwa kuti azikalowa kuti ku moto kuchokera mwa anthu amene amayimitsidwa aja olemerawo. Wa kumtu ala babin nari kenako ndinakayima pa khomo la ku jahannama la ku moto. Fa idha ammatu man dakhalaha an-nisa ndipo ambiri amene ndimaona akudutsa pamenepo kukalowako anali ndani? Akazi. Yoyamba ija mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akunena kuti fara'aitu akthara ahliha an-nisa ndinaona ambiri ku motoko kuti ndi akazi. Apa akunena kuti ndinayima pa khomo la ku moto fa idha ammatu man dakhalaha an-nisa ndipo amene amalowako kumeneko ambiri anali ndani? Akazi. Nditi pa khomo pamenepo pamangodutsa akazi mwina kuwerenga pa anthu 100 anthu 99 akazi okhaokha mmodzi mwamuna. Pa anthu 100 ena aliwonse
anthu 99 akazi 1 mwamuna. Ndizimene zikutanthauza apa kuti ochuluka sikuti amuna sakalowa iya akalowa, koma ambiri amene akukalowa kumotoko ndi akazi. Limozeti ndiye kuchokera pamenepa pakubweranso hadithi ina mu Bukhari momwemu 49:18 imene Haritha ibn Wahbi al-Khuzai yeye akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adawafunsa tsiku lina la sahaba kuti ala ukhbirukum bi ahli aljanna, kodi mufuna ndikufotokozereni inuyo za anthu amene atakalowe ku janna? Ema sahaba qalu bala, anavomereza kuti inde tiuze ya Rasulullah, tufuna tadziwa anthu amene. Ndiye mtumiki anayamba kunena kuti kullu dha'ifin mutadha'ifi, aliyense amene ali wofoka komanso wosauka kugula anthu amene akhulupirira, wosauka wake mutadha'ifi amene ali wodzichepetsa ndi umphawi wakewo, osati munthu mphawi ndikumakhalanso oyerekedwanso. Falipo tamphawi ndi amayerekedwa ndi umphawi wawo. Akuchoka nyumba akugona pansi, koma kunja ako nkumoneka ngati kuti nyumba mwawomo muli china chilichonse. Anthu ake si amenewo, koma anthu ake ndi osauka ndipo amadzichepetsa ndi umphawi wawo. Lau aqsama ala Allahi, munthu ameneyo atati alumbire mwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti akwaniritsa china chake, la abarrahu, Allah amamuthandiza munthu ameneyo osaukayo mugulasira modzichepetsayo, Allah amamuthandiza kuti akwaniritse lonjezo lake. Tikabwerera ku zizindikiro za munafiku, mtumiki ananena kuti cha munafiku ndi uyo amene amati akalonjeza samatani samakwaniritsa lonjezo lake. Ndiye munthu amene si mmodzi mwa munafikuni. Ni Islamu ndithu amene kulumbira kwake mwa Allah kuti akwaniritse chinthu amakhala kuti akwaniritsa ndipo Allah amamuthandiza kuti atani achikwaniritse chinthu chimenechi. Ala tsopano ukhbirukum bi ahli an-nar, mukufuna ndikufotokozereni za anthu amene atakalowe ku moto. Ndiye masahaba nawo sananena kuti bala ya Rasulullah, tifotokozereni tiwadziwe kuti tisakale mugula anthu amene. Ndi anthu akumoto zizindikiro zawo ndi zitatu malingana ndi hadithi imene. Anthu akumoto zizindikiro zawo ndi zingati? Zitatu, zimene zikupezeka mwa akazi aja komanso ndi mwa amuna ena. Yani akazi ambiri amene akalowa kumoto zizindikiro zawo ndi zimenezi, komanso amuna amene akalowanso kumoto zizindikiro zawo ndi ziti? Ndi zimenezi. Tumikanena lijana kullu utullin, aliyense amene ali utulli, amene ali waijeni waziwawa, yani nthawi zonse amafuna kuti azipanga zinthu mosokoneza, kubweretsa chisokonezo pamalo. Akakhalapo basi afuna kuti anthu azipanga za iyeyo, anthu apange zimene zili zosatani zosalongosoka, nkhondo, bweretsa nkhondo, ndewu ndi zina zotero, mvundula madzi, munthu wa violence. Chinthu choyamba ndi chimenecho. Jawadhin amene ali wodzikonda, wofuna kuti zabwino zikhale za iyeyo basi, amene amati akakhala samafuna kuti ubwino uwapeze ena ake, koma ukhale mwandani mwa iyeyo. Komanso mustakbirin, ndi wochitani, ndi wodzitukumulanso. Zizindikiro zitatu zimenezi: wokonda kusokoneza zinthu pamalo, komanso wokonda kuti zabwino zonse zikhale za iyeyo, komanso ndi wodzikweza, ndi wodzitukumula. Ndiye mene dzulo lija tinamvera hadithi ija kuchokera kwa Abdullah ibn Mas'ud kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhula kuti la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, sakalowa ku janna munthu amene mu mtima mwake muli kochepetsetsa ngati njere ya mpiru, kamene kali kachinthu kakudzikweza, kakangopezekamo mwa iye kudzikweza, olo katakhala kakang'ono kwambiri ngati njere ya mpiru, ndi kuti munthu amene janna sakatani sakairowa. Ndiye tumiki kumapeto kwa hadithi imene ananena kuti al-kibiru, tikamanena kudzikweza ukuku kumene sikukamulowetsa munthu ku janna, ndiye ndi batarul haqqi, kukana chilungamo,
wa ghamtun nasi ndi kuayang'anira anthu pansi. Ndekuti tikabwereranso mu hadithi iyi ndekuti munthu wina aliyense amene ali mustakbiri ndi uyo amene amakana chilungamo akauzidwa komanso amawayang'anira pansi anthu amene akumuuza chilungamo acho. Izi zikupezeka kwambiri mwa anthu amene ali ndi chani ndi makobiri komanso ndi akazi. Akazi zimene zizi ndi zizindikiro zimene zimapezeka mwa iwo. Fuka chani mkazi amachikana chilungamo akudziwa kuti ichi ndi chilungamo. Amafuna kuti auzidwe zinthu zimene zili zomukomera iyeyo mtima wake uchi. Ndifake mupeza kuti amatha kuuzidwa kuti ichi ndi haramu. Koma amasakasaka shehe amene atawuze kuti ichi ndi chani halal. Chimene akupanga ni chani? Akufuna kukana chilungamo pofuna kupeza zoyankhula za wina wake zimene zingamukomere iye. Nde chitidwe umene uwu even mwa amunanso ena ulimo. Makamaka amene Allah wapatsa makobiri iwo aja amapezeka kunena kuti amapita kwa shehe amene atauze kuti katapira si haramu bora muzipereka chani sadaka. Alipo to amene apezeka kuti akupanga katapira ndiye shehe akauza kunena kuti katapirayo ndi haramu. Nde ungomva inu chifake mutazafe osauka inu nchifake simukulemerayo. Nde akapita kwa shehe wina akauze kunena kuti zimenezo amango yankhula ino ena amakakamula dini. Palibe vuto Allah ndokhuka. Ndipo Allah tu kuchokera mu sadaka sadaka imafufuta machimo. Ndi mukangotenga kuchokera mu ndrama zakatapira zanuzo basi muzipereka. Nde iwaje amatenga zimene shehe amene wauze fanyani zagwirizana ndi chani ndi mitima yawo. So akukana chilungamo chimene Allah akuchifotokoza mu Qur'ani komanso chimene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam wachiphunzitsa majani kuma hadithi yake. Ndiye zizindikiro za anthu amene ali akujanna ndizonena kuti akujanna ambiri ndi anthu amene ali osauka odzichepetsa amene pamaso pa anthu amaoneka ngati ndi zitsiru. Pamaso pa anthu amaoneka ngati chani zitsiru. Ntchito zawo akamachita anthu amaziyang'anira pansi ndi kumapatsa mayina amene amalandirira mayina muja. Nawo olemera ambiri ndi anthu odzikweza ndipo izizi timazipeza mu Qur'ani kuchokera mu nkhani ya Shuaib. Tatiyeni tuone mu sura Hud sura 11 aya 87. Shuaib akuauza anthu ake. Shuaib anali ochita bwino. Shuaib anali ochita bwino. Anali olemera tingotero mwachidule. Ndiye kulemera kwake kumene anali nako kunali kwa bwino kwa halali. Ndiye ankawaletsa anthu ake Shuaib uja kunena kuti anthu anga inu musamakhwefule masikelo musamapange chinyengo pa business kukhwefula masikelo apa njani ndiye kuti amapezeka zoti akupungula muyezo. Chinthu ndi cha 1 kg munthu akapaka chigula mwina kumugulisa 800 grams 200 grams yatani ayikapambali. Ndiye kuti pakabwera anthu okwanira 5 ndiye kuti awabera majani ma 200 grams aja ndikupanga 1 kg. Choncho ndi amalemerera mujani muchinyengo chimenecho. Now Shuaibu amauza ndi musapange zimenezo inuyo. Musapange ziti zimenezo. Ndi anthu aja chifukwa anali ndi ndalama nakasinda anthu a business ali ndi ndalama. Chimene amayankhula ndi chani? Qalu ankayankhula kumuuza Shuaibu uja kuti ya Shuaib ewe Shuaib aswalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna. Kodi iwe swala yako kuswaliyo ndimene ikukulamula kuti utiletse ifeyo kutsatira zimene amapembedza makolo athu? Tibwerere pang'ono. Asilamu umati ukamawaletsa mwachitsanzo pali nzanu amene akuchita zinthu molumba malire ndiye mukumuletsa kuti amwene zimenezo ndi haramu. Chimene amayankhula ndi chani? Kodi inu mukudzitenga ngati oyera amatero eti inu ndiye mukudzitenga ngati kuti ndinu ngero. Nde awawa chifanana kuti Shuaibu amaswali anthu asomana kumpanga chipongwe kuti swala yako ayamba kumaiswali ija daily ija ndimene kukupangitsa kuti utiuze ifeyo tisiye zimene makolo athu amapembedzazi. Komanso au annafa'ala fi amwalina ma nasha'u ukufuna kuti ifeyo tisapereke tisagwiritsire ntchito kuchokera mu chuma chathu mmene tikufunira. Mukupona penewe kusonyeza kuti anthu awa anali achuma
ndiye Shuaibu akwauza kuti inu musamapange chinyengo pa business. Ndiye akwena kuti sikelo tinagula toka, sikelo ndi athu, ndiye tikwefula dala. Alright? Sister, musamavale hijabu ya malamba, ndrama zo ndizanga. Ndinagula chani? Ndinagula ndrama zanga, panganizana. Kapena mukupalumikiza bwino bwino. Amayi lero lino ngati ambiri atakale ku moto nkhani yake nditi? Ndimene. Valani hijabu imene Chisilamu chaloleza, imene Chisilamu chalimbikitsa, imene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anaphunzitsa. Akazambira amanena kuti chani? Kodi inu bwanji, ndalama zo ndizanga. Ndavutika ndekha ndalama zokuzipeza, ndiye mfuna munduze so zakavalidweso. Ine ndifuna kuti ndizivala mene ndikufuna ndalama zo ndizanga ndikumazivutikira ndekha. Panganizana. Panganizana ameneyo akawatheresera kuti ku jahannam. Panganizano inde ife tipanga zathu, koma ife bora tagwira ntchito yowaunikira, iwo kumapeto kwake ndikuti ndikumoto. Chifukwa chani? Akubwera ndi al-kibri. Kudzikweza kuja ifa kuchikana chilungamo, podziona iwo kukhala ndi chuma kuti sangauzidwe chani zochita. Chimodzimodzinso ma brothers akumameta mbali ndikumanena kuti ndrama zokametetsera zomwe ndipasa ndi. Mesa ndakametetsa ndrama zanga. Ndisiyeni ndipangeza ine. Ena Allah subhanahu wa ta'ala wapatsa chuma, ali magali moto awo opuma, akupanga ziwerewere, akutani, ukawaletsa amene amwene ntchito ndimagwira ndekha business ndi yanga, inu panganizana. Ndimene zinaliliso anthu achani? Ashuaibu. Kuteko Allah poyankhula izizi mu Qur'ani, sikuti kunali kungoyankhula yeye, amafuna kuti Asilamu titengerepo phunziro. Kuti panali mtundu wina umene Allah adawononga chifukwa choti umakana zimene mtumiki wawo akuwauza chifukwa chodziona iwo kukhala ndi chani? Ndi chuma. Koma iwo anabadwa ndalama ngati? Sanabadwe ndalama. Ndalamazo si zawo, Allah wachita kuwapatsa kuti azigwiritsire ntchito mu njira chani? Ya halali, yabwino, yomumvera iyeyo Allah. Koma ngati angayigwiritsire ntchito ndalama imene Allah wapatsa ija mu njira yoti yomunyoza nayo Allah, basi ndiye kuti akuchulukitsa nambala ya anthu akuti akujahannama kuja. Ndiye nkhani yokhudza kudzikweza sinayambe pano yayi. Inayamba kale, chifukwa mu Qur'ani so Allah akuitani? Akuifotokoza. Koma sikuti anthu andalama sakalowa kujanna. Akalowa kujanna. Chifukwa anthu amaona ngati kuti kukhala ndi ndalama ndiye kuti ndi chani? Ndi chinthu chakumoto basi. Sidi kunena zimenezo. Kukhala ndi ndalama ndi chinthu chabwino, ngati ndalama zokuzigwiritsiraso ntchito mu njira chani? Yabwino. Apa sitikuwuzana kuti tonse tikhala amphawi. Chifukwa alipo ena amene amanena kuti Msilamu akhale osauka. Chifukwa olemera sakalowa kuti kujanna. Zimenezo nzabodza. Abu Dharri, hadithi imene tikipeza mu Al-Mu'jam Al-Awsat ya At-Tabarani. Al-Mu'jam Al-Awsat imene ili ya At-Tabarani ni hadith 4037. Ndipo hadithi ya sahihi malingana ndi Sheikh Al-Albani. Abu Dharr akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhula kunena kuti al-mukthiruna, anthu amene adalindiza mbiri, yani anthu amene ali achuma, humul asfaluna, adzakhala apansi bracket yaumul qiyama, patsiku la chani la chiweruzo. Koma pa hadithi palibepo chani yaumul qiyama, koma tikungoyikira faya izizi mtumiki akufotokoza za kutsogolo limene lili tsiku la chani la chiweruzo. So al-mukthiruna humul asfaluna illa man qala bil mali hakadha wa hakadha. Anthu amene ali achuma adzakhala apansi pa tsiku la chiweruzo, kupatulapo uyo amene adayankhula pa chuma chake kunena kuti chani, izi taziperekeni apa, izi taziperekeni apa, izi kusonyeza kuti amapereka, amapereka. Ndiye mtumiki anayika point yofunikira kwambiri, ananena kuti chani, wa qalilun mahum, ndiye acheperenje anthu amene amapanga zimenezo ndi chuma chawo. That's why ambiri amene ali ndi chuma akalowa kuti ku jahannam. Chifukwa mtumiki ponena kuti wa qalilun mahum zikutanthauza kuti si onse amene ali chuma amene atakalowe kuti ku janna, koma ndi ochepa amene atakalowe ku janna, okhawo amene amapereka mu chuma chawo chija pofuna kutani, pofuna kuti asakhale mugulu anthu odzikweza. Chuma chimakomatu, somafuna kuti chidzipunguka, somafuna kuti chidzipunguka, nthawi zonse somafuna kuti zingotani, zingopanga multiply. Ndiye muona kuti awo amene akupereka sadaka
ndi chuma chawo ndi amene adzakhale ndi amene adzakhale opambana pa tsiku la chiweruzo mugula olemera. This is why mukaona maswahaba radiyallahu anhum amapanga mpikisano pakati pawo kupereka. Mapikisana kutani? Kupereka. Amene anali ndi chuma amapikisana kupereka. That's why mpaka na osauka mugula maswahaba anapita kwatu kuti ya Rasulullah, feti kwaona kuti anthu olemera kuti posa kwambiri muzimene akuchita. Ikakhala nthawi ya nkhondo akupereka kwambiri kuthandizira nkhondo. Komanso yonso akumapitanso kuti ku nkhondo komweko. Sadaka akupereka, zakati akupereka. So na ife osauka feti ndi chani? Kusenza ti maswahaba anali olemera ena mwa iwo, koma olemera amenewo amapereka powathandiza anthu amene anali osauka ndipo ochithandizanso chisilamu. Makomo mwawo munalibe masutikesi azovala. Makomo mwawo munebecha masutikesi azovala zoti zovala mpaka na kumagonera. Masahabiyati amene mumanena kuti tizowatsatira ajawo, zovala zawo zinali zazigamba, kumasoka chikang'ambika kumasoka chikang'ambika kumasoka. Ndero lino mayi wa Chisilamu akuzida kuti atsatireni maswahaba amene samakhala bize kumagula zovala, akuti koma tu Chisilamu chake tunde chokhwimatu. Tikalowa bwanji kujanna ngati ife sitikudutsa mapazi anthu ngati amene. Tikalowa bwanji kujanna. Ndiye muona kuti kusauka osati wina aliyense, koma kusauka ndi njira yophweka imene munthu atakalowere kujanna. Ndipo kulemera ndi njira yokhwima imene munthu atakalowere kuti kujanna. Kusauka ndi njira yophweka imene munthu atakalowere kujanna pachifukwa chani? Pachifukwa kuti Allah subhanahu wa ta'ala pa tsiku la chiweruzo phazi la munthu silikasuntha mpaka ana atafunsidwa mmene adachigwiritsira ntchito chuma chake. Ndiye udzafunsidwa mafunso ochuluka potengera ndi chumaso mmene chinachulukira. Ngati unali ndi zovala masutikesi, ndiye kuti pa chovala chilichonse muzovala zakozo udzalandira nacho mafunso. Unachigwiritsira ntchito bwanji? Nsapato ngati unali nazo zambiri, ndiye kuti pa nsapato iliyonse imene uli nayoyo ukalandira nayo mafunso pa tsiku la chiweruzo. Naam, chifukwa chani? Zonsezo ndi gawo la chuma. Ndiye akafunsa chilichonse mmene unachigwiritsira ntchito, mmene unachipezera ndi mmene unachipangira chani? Spend. Ndiye anthu akumayiwala zimenezo. Akungochulukira kumangozikundikira zinthu zonena kuti zidzabweretseranso mavuto pa tsiku la chani? La chiweruzo. Ndiye awa olemera awawa akachedwa kuti akalowe kujanna chifukwa akakhala ali pa chani? Ali pa mafunso. Pamene awa anali ndi zinthu tochepa nyumba mwawo sakatenga nthawi. This is why 500 years before awawa kulowa iwo akakhala lowa akali kujanna chifukwa chani? Allah wamaliza kale kuwafunsa mafunso. Pamene awawa amene anali ndi pamwamwa zinthu ndi uganize sutikesi unizovala 50 chakuti. Ndeba zovala 50 chakuti pofusidwe mafunso amene unachivalira chovala chimene chocho paka nofikira kuti chinang'ambika kapena kufikira kuti unachipereka kwa wina wake ngatinso amapereka anthu. Ndiye kuti anthu awawa achumawa adzatani? Adzachena. Ndiye tizindikire kuti anthu osauka ndi anthu amene samachedwa kuvomereza chilungamo. Tanena kuti olemera ndi anthu amene amakana chani? Chilungamo. Malingana ndi mmene mtumiki wafotokozera right? Kuti al-kibru batarul haqqi, not olemera onse koma ambiri mwa olemera ndi anthu amene amakana chilungamo chifukwa chakudziona kuti iwo ali ndi zinthu. Ndiye chifukwa ali ndi zinthu sangapange zimene mwachitsanzo zimene osauka kwauza. Amamvana okaoka pa kulemera kwawoko koma samamvera amene ali olemera kwaposa iwo. Imene zimakhalira. Wina ali ndi 1 million, wina ali 20 million. Wa 1 million sangamuza 20 million zochita. Koma 20 million amuza 1 million zochita. Pamene undi 100,000 sungamuza 1 million zochita. Ndena akakulira bwanji wa 20 million. Ndiye pachifukwa chimenechi anthu amene ali osauka, odzichepetsa ndi amene analinso oyambirira kuvomereza chilungamo mibado yonse imene yapita mbuyo. Atumiki akamati ali ndi anthu owavomera amene amakhala oyambirira kuvomera chilungamo amakhala anthu osauka. Izi tikuzipeza mu hadithi ya Abdullah ibn Abbas inda al-Bukhari, sahih al-Bukhari, hadith number 7. Sahih al-Bukhari, hadith number 7. Ye ibn Abbas akunena kuti adanifotokozera ineyo Abu Sufyan kuti asanabwerere ku Chisilamu adayenda ulendo umene adapita kuti ku Jerusalem kumene kunali ku Shami komano ndi kumene amalamulira amati Heraclius.
ndiye atapita kumene kujako anayitanidwa pa bwalo la mfumu amene wawa tikabwera mu Chiarabu ndi Hirakli. Anayitanidwa pa bwalo la mfumu amene wakuti akafunsidwe mafunso okhudza Muhammad yemwe iwo wakumumva kuti kumeneko. Ndiye munthu amene Abu Sufyan sanali Islamu yani. Sanali chani? Sanali Islamu. Hadithi yo ndi yayitali. Ndefe tangotengapo chamkatikati mu zimene zikufunikira malingana ndi chani? Ndi lesson yathu ya lero. Ndiye chimene chinachitika nchonena kuti adamuyitana Abu Sufyan ana akauza kagulu kakeko kuti kakhale kumbuyo kwa iyeyo Abu Sufyan akhale kutsogolo. Cholinga chani? Kuti akanama Abu Sufyan akakhala kuti akunama zokhudza Muhammad anthu azipukusa mutu, Abu Sufyan asaone kuti anthu akutani akupukusa mutu. Nakasi akaona ndeti akamabwerera ayamba kutani ayamba kwakonza inu mapangiranji zimene yeja. Nde Hirakli analinso ngati organizer. Ndanena kuti anzako amene wabwera nawo akhala kumbuyo kwako ukanama azigwereza chani? Azigwereza mutu. Ndedi kufusa mafunso okhuza munthu amene yoyo. Ndiye anna Hirakli qala li akufotokoza Abu Sufyan kuti Hirakli adandifunsa ineyo mafunso ambiri kwa basi. Funso lina limene anandifunsa ndilonera kuti kodi fa ashrafu nnasi yattabi'unahu am du'afa'uhum. Anthu amene akumutsatira mtumiki amene yuyu ndi anthu amene ali olemekezeka mwa mtundu wanuwo kapena ndi amene ali osauka. So limene akumufunsa ndani? Abu Sufyan. Abu Sufyan sinsilamu munthu imene. Ndiye Abu Sufyan anati qultu ndidati bal du'afa'uhum. Amene akumutsatira iyeyu mtumiki amene ndi anthu otani? Osauka mwa iwo. Makuraishi amene adayamba kumvomera Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam adali amphawi opanda kalikonse, ena mwa iwo anali akapolo, achina Bilal, achina Ummu Ayman ndiye na mwa iwo. Of course Abu Bakar anali olemera, achina Abdurrahman ibn Auf anali olemera, koma ambiri amene adamutsatira mtumiki kumayambiriro anali anthu amene adali onyozeka pakati pa Makuraishi. Achina Abdullah ibn Mas'ud onyozeka oti awa angapange chani awa. Ndiye anthu amangoti mtumiki amene akutsatidwa ndi anthu amene akusowa zochita. Fa amene tili mapwepwete ife sitingamutsatire amene. Innahu sahirun au majnun, iye ndi mfiti kapena ndi wamisala. Zimene amatani amayankhula. Ndiye qal adafunsaso Hiraklius kunena kuti ayaziduna am yaqusun, kodi anthu amene wawa akupunguka kapena akuchuluka. Mene akuchulukira panga dawa yakeyo akuchuluka dosaukawo kumamverabe yani amene akumutsatirawo akuchulukira kapena akuchepa. Ati bali yazidun, akungonjezekera tsiku lililonse osaukawo. Chifukwa chani? Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam ku Makka Allah amatsitsa maaya amene akufotokozera Aisha radhiyallahu anha, amatsitsa maaya amene analokhudza imani. Ndiye mmene mukwambiri zimene Allah amakamba ndi za janna ndi jahannam. Pachifukwa chimenecho anthu osauka amadziwa zoti pa dziko lapansi pano sangasangalale. Zotsatira zake ndi chani? Kuli bwino akasangalale kumene akulowera. Pamene awa amaona kuti tili ndi zinthu pano zimene akuti ati kujanna kuli golide, yo golide anayi kale nyumba mwako. Mowa akumwakala kulezera kujanna kuli mowa chani mene. Ngoona so chifukwa chimene kuti anali akukana chilungamo chija modzikweza ndi amamukanaso Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Koma anthu amene analibe kalikonse akauzidwa zoti kujanna kuli mitsinje ya mkaka, anthu amene samagona usiku kumalira ndi kumapempha kuti Allah akawalowetse kuti kumalo kumene kwazika mwa mikaka imene. Anali akuonjezekera anthu amene wakutani kubwerera ku Chisilamu kumamutsatira Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So kumapeto kwake thumma qal atamfusa mafuso enawo Hirakli anazafusa kuti amene anazayankhula kuti wasa'altuka ashrafu nnasi ittaba'uhu am du'afa'uhum fadhakarta anna du'afa'ahum ittaba'uhu. Ndinakufunsa iweyo kunena kuti kodi amene akumutsatira mtumiki ameneyo ndi anthu olemekezeka pakati pa iwowo kapena ndi anthu amene ali osauka? Ndiye iweyo wandiyankha kunena kuti ndi anthu otani osauka. Hirakli apa sanali Msilamu, anali munthu odziwa mbiri mmene zimakhalira. Ndiye anayankhula kunena kuti wa hum atba'u rusul, ndithudi osaukawo ndiye amene amamutsatira di mtumiki. Ndifake mudzaone lero lino anthu amene amakhala patsogolo kumutsatira mtumiki, anthu akangova hadithi ya mtumiki waja ndikuitsatira
amene amachulukira kwambiri anthu amene alota osauka. Anthu ochuluka amene Allah wapatsa mayesero achuma amayikana hadithi chifukwa choti kusembana ndi zilakolako zawo. Inu akazi inu muzikhala m'nyumba zanuzo musatuluke kuti kunja, Allah walamula choncho. Muona kuti amene amakhala m'nyumba zawozo ndi akazi amene alosauka ochepa. Ochuluka mwa iwo amene ali ndi chuma ndi amene amatuluka kunjako ndi kumakuonesa machani zokongola zawo, azikuonesa madinda kumene kucha. Akazi auje basa ndazo aloza ndi mmene zimakhalira. Chifukwa chonena kuti zili zodziwika kuti amene amawatsatira atumiki ndi amene analosauka. Inuyo mu nthawi inoyi mwina mukhozokhala olemera kwambiri kuposa maswahaba a Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Simuli mafoni. Maswahaba anabe mafoni. Of course tikozana kuti nthawi imene mafoni kunalibe, koma ndrama ya mafoni yo imakhala kuti iwo ndi imene akuidya mwina kwa miyezi ingapo. Amatha kukhala swahabiyu ndi nkhosa imene amangoweta ncholinga choti azikamanka azimwa ndi banja lake masiku nkumatani ndi kumapita. Lero lino Silamu ali ndi sima, ali ndi mpunga, ali ndi chani, akumatenga zoche kudya ndi kutaya. Akauzida kuti wala tusrifu, akumati ndrama ndi zanga musandira muneja zochita. Kumauzida kuti musaononge zinthu, iye ndi amene akumakhala patsogoloso kumatani kumaononga zinthu. Kumauza Silamu tumika analetsa kuononga madzi, tizisamba 2.5 liters ya madzi, alibiru umalipira ndiwe. Iwo tu sakulimbana ndiwe, akulimbana ndi mtumiki. Iye apotiphunzitsa ife kukhala anthu osatani osaononga. Chifukwa inna Allaha la yuhibbul musrifin. Allah samakonda anthu osakatsa. Mtumiki nyumba mwake munaibe wardrobe. Zovala zake amavala zovala zimene zinali zochepa, amapinda mtumiki kupinda zovala zandi kuzika hapo ndikugona. Kusenzata anaibe malo oti azizikamo kumasunga. Mtumiki wa Allah. Bilal akufotokoza kuti ineyo ndi amene ndimayendetsa chuma cha mtumiki. Wallahi mtumiki analibe chuma. Ndikachiwerengera ine chuma chimene mtumiki anali nacho chinali chuma choti ena mwa inuyo ndi anthu olemera kumposa nda mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Lero lino Allah watidalitsa ndi chuma, koma ndife anthu amene tili oti osapindula ndi chuma chicha. Chifukwa chani? Sitikudziwa cholinga cha chuma chimene Allah watipatsa. That's why ambiri mugulanthu okalowa ku moto ndi anthu olemera. Osauka ndi ambiri amene atakaye kuti kujanna mugula Asilamu. Ndi akupitiriza Abu Sufyani kufotokoza kunena kuti anayankhulanso Hilakrias kunena kuti wasaaltuka, ndinakufunsanso iweyo kuti ayaziduna am yanqusun, anthu amene akumutsatirawo kodi akuwonjezereka kapena akupunguka. Fadhakarta annahum yazidun, ndiye unanena kuti akutani akuwonjezereka. Wakadhalika amrul imani hatta yatim, chimenecho ndiye ndi chikhulupiriro chimakhala chikutani chikufala mpaka na chimafika poti chakwanira. Kusonyeza kuti tikaona mu dawa imene mtumiki anapanga, imene amamwalira ku Makka kumene adakuthawa kuja chifukwa anthu amafuna kumupha, anthu anatani anamuvomereza kumapeto kwake. Chifukwa chani? Muitano wa mtumiki sunali wabodza. Mtumiki anayitanira ku chilungamo, ndipo anthu amachidziwa kuti chimenecho ndi chilungamo ngakhala machikana dala amene anali maswanadidu fil Makka, amene anali akuluakulu Makka amadziwa zoti mtumiki akutitanira ku chilungamo. Koma Allah anamuuzira mtumiki kuti chani? Kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, zilizokhwima kwambiri pa anthu amene ali mamushrikuna kuti avomereze zomwe iwe ukuwayitanira. Ngani yake inali imodzi. Kaaba idazungulira ndi mafano, ndiye kumachoka madera akutali anthu amene amabwera ku Makka ndi zinthu ziwiri. Choyamba akapembedze mafano amenewo, chachiwiri akachita chani? Business. Ndiye Makuraishi akayitanidwa ku Chisilamu amadziwa kuti chimenecho ndi chilungamo, koma chimene chimachitika ndi chani? Amaona kuti akhala pansi pa mtumiki sallallahu alayhi wasallam, yemwe iwo amamuyang'anira pansi. Ndiye amalolera kuti zimene akupindula awawo zapembedza mafano aja akabwera sakugulisana zinthu chanchani, zimene akupindula nazo zimene zijazo akabwera ku Chisilamu zitani zitha. Ndiye pachifukwa chimene chamachikana dala chilungamo akutani akuchidziwa. Chimodzimodzi lero lino munthu amatha kuuzidwa chilungamo kuti amwene inu mukugulitsa meshi mu shop mwanu ndinu Usilamu. Mtumiki anatemberera mkazi amene amawonjezera tsitsi lina pamwamba pa tsitsi lake. Ndiye inuyo mukuthandizira kuti mkazi azipanga zimene mtumiki wamutemberera. Inu pamene papo mukuona kuti ndi ubwino. Si oyamba so kukhala so mugulu otembereredwaso ndinu nomwe. Ndiye mwa mtumiki anangonena zoti wogwiritsira ntchito meshi. Sada nenepo pene popanga
ndi ogulitsa yemo, ndikumagulitsa nsilamu, ndikumalemera, ndikumagula zovala za nyuwani, ndikumagula maperfume, ndikumagula galimoto, ndikumamanga nyumba zacha zapamwamba. Anthu amene akufuna janna ayi. So amene achulukira so mthawiro ndi ati ndi anthu ngati amene. Timatambasula mwapang'ono chimene chitakapangitse anthu olemera kukalowa ku moto, komanso chimene chitakapangitse anthu osauka kukalowa ku janna ochuluka. Ochepa kuchokera mwa olemera kukalowa ku janna, ambiri mwa iwo kukalowa ku jahannam. Ochepa mwa osauka kukalowa ku jahannam, ambiri mwa iwo kukalowa kuti ku janna. Mukula chani na okhulupirira. Ndeka tiyeni tione tsopano nkhani ina ijano, si nkhani tinanena tili pawiri eti. Gawo lina kumbali ya akazi, tamva zoti akazi ambiri akalowa kuti kumoto. Kwa mwina tisanafike kumeneko pali hadithi yomwe tipipeza mu kitabu cha al-Bukhari, Sahih al-Bukhari 3244. Sahih al-Bukhari 3244. Pamenepa mtumiki akuti pasa chithunzi cha anthu amene atakalowe kuti atakalowe ku janna mugula osauka amene atakachuluke kumeneko. Abu Huraira akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala Allah adayankhula. Hadithi imene ni hadithi cha Quds. Qala Allah adayankhula, a'adadtu li'ibadi as-salihin, ndawakonzera akapolo anga olungama. Kusanyiza kuti mugula olemera okawa amene ali olungama na amene atakalowe kuti ku janna. Komanso mugula osauka amene ali ambiri kumene koko ndi anthu amene ali olungama muchani mu ntchito zawo. Pakena nati so osauka wina aliyense amene atakalowe ku janna, koma osauka ambiri akalowa kuti ku janna. Ndi Allah wakonzera akapolo wake amene ali olungama mu ntchito. Mala aina ra'at, zimene diso silinazionepo, wala udhuna sami'at, komanso zimene khutu silinazimvepo, wala khatara ala qalbi bashar, komanso mtima wa munthu sunaziganizirepo, zimene zili ku janna. Ndi apapa Allah ponena anthu okalowa ku janna ndi onse amene ali chani as-salihin, anthu amene amachita zinthu zimene zili zomusangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala, ngakhale mitima yawoyo ikutani ikunyansidwa nazo, koma iwo amayigonjetsa mitima yawo ija kufikira poti ivomereze cha zimenezozo zimene tutanthauza. Chifukwa simuzampeza wokhulupirira kupatula kuti amachita zinthu zimene Allah wamulamula motani mokondwera. Ndicho chete simudzapeza kuchokera mugula wokhulupirira kupatula kuti zimene amachita zimene Allah walamula amazichita zimenezo motani mokondwera. Ndipo amathamangira kukazichita zimene ikakwana nthawi ya swala amabwera kuswala monyadira. Osati kumabwera kuswala modzikokanso ya. Ndikuyima pa swala ndikumangofuna kuti swala yoyithe basi. Samapanga zimenezo, koma ndi anthu amene akamachita zinthu amachita zinthu mosangalala zimene Allah watani wawalamula. Saona kuti anthu akuyankhula zotani. Ndiye tatiyeni tsopano tibwere kwa akazi kuti kodi nchifukwa chani akazi ambiri inu mwanenedwa kuti mukalowa ku moto. Chifukwa ambiri ku moto tamva pene paja kuti ndi ndani? Ndi akazi. Pali hadithi yomwe kunena kuti tsiku lina la Idi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam atamaliza kupanga khutuba yake anakapita pamalo pamene akazi amaswalira. Chifukwa mtumiki tikunena kuti tsiku la Idi sana swalirepo pachani mkati muzikiti sana swalirepo, koma kuti iyeyu amaswalira pa bwalo, ndipo maswahaba amapachula kuti pa musalla. Swala zake za chani za Idi zonse amaswalira malo amenewo, koma Jumaa amapangira mu mzikiti, koma Idi amapangira kuti kunja kwa mzikiti. Ndi atamaliza kupanga khutuba anapitanso kwa akazi kuti akawayankhule mwapaderadera. Wapanga khutuba kwa anthu onse, akazi ndi amuna omwe amva, ndiye anapita kwa akaziwo mwapaderadera kuti akawayankhule special uthenga wa iwo. Ndiye adayankhula kwa akazi kunena kuti ineyo ndaonetsedwa moto, ndipo ambiri kumeneko ndi inuyo akazi. Choncho chulukitsani kupempha chikhululuko, komanso muchulukitse kupereka sadaka. Hadithi imeneyi tipeza mu Bukhari ndi hadith 29, komanso ndi hadith
304 mu Bukhari momwemo, komanso tipezanso mu Sahihi Muslim 885. Bukhari hadithi 29, komanso Bukhari yemweyo 304. Ndiye tikachoka mu Bukhari tibwera mu Muslim hadith 885. Tikachoka mmenemo tibwerenso mu Sahih Ibn Hibban ndi hadith 5252. Ndangochuliratu zonsezi chifukwa hadithi yo inabwera mu maversion angapo malingana ndi masahaba radhiyallahu anhum amene akuifotokozawo. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam atafotokozera zimene za akazi, mmodzi wa iwo adafunsa kuti ya Rasulullah, zili choncho bwanji kuti ife akazi ndife ambiri ku moto? Ndiye mtumiki anayankhula zinthu 4 pa hadithi imene. Anayankhulapo zinthu zingati? 4. Choyamba ndi kusayamika kwa mkazi. Adanena kuti akazi ambiri akalowa ku moto chifukwa chenera kuti chani? Yakfurna al-ashir wal ashira az-zawj. Akazi ndi osakhutitsidwa, ndi osayamika pa zimene amuna awo amawachitira. Komanso wayakfuna al-ihsan, amachikana chinthu chabwino chimene mwamuna wachawapanga. Mwamuna amene ali pa banja ndi mkazi yemwe ali wokhulupirira, mkazi wokhulupirirayo kuti akalowe ku janna akuyeneka kukhala wokhutitsidwa ndi zimene mwamunayo akumupangira. Ndiye mudzapeza kuti ambiri mugulu akazi akalowa ku moto chifukwa choyamba sakhutitsidwa ndi zimene amunawo akuwapangira. Komanso ubwino umene mwamuna uja akumabwera nawo pa nyumba paja iwo samaonanso kuti ndi ubwino. Amangofuna kuti basi mwamuna azingompasa mapressure osakhala bwino. Ndiye mtumiki akunena kuti lau ahsanta ila ihdahunna ad-dahr, utati iwe mwamuna ukhale wabwino kwa mmodzi mwa iwo akaziyo kwa nthawi, kandi kwa chaka kandi zaka, ukhala ndi banja ukhala naye zaka 20, thumma ra'at minka shay'an, kenako mkazi uja ndikuona mwa iwe chinthu chimene sikinamusangalatse mkaziyo, qalat, ama yankula, ma ra'aytu minka khairan qattu, sindidaonepo mwa iweyo mwamuna iweyo ubwino wina uliwonse. Mkazi amene tu wakhala ni mwamuna kwa zaka 40, ndenga tu wakhala kwa zaka 40 zonsezo akufuna kuduza mayi amene wakuti samaona ubwino kuchokera kwa mwamuna, ndiye amakhalira nyini mwamuna ngati sana ali wabwino. Zaka 40 kumakhala ni mwamuna, kenako mwamuna wacha akangochita china chake mwachitsanzo osakugulirana abaya pa tsiku la Idi, basi wasandika woipa. Stingy Men Association inuyo mwamuna uja kulandira mayina chifukwa sana pange chimene amayi aja amafuna. Kapena kungwaza kuti mayi kuyambira lero linisaza kuone niso nimukumatuluka nyumba, ndifuna muzikhala muno mu nyumba. Musamayende kunja kupokha pamene pali pofunikira, kupita kunsika, kapena kupita kunzikiti, kapena kupita kuchipatala, ndi zina zimene kukaona abale anu, koma musamangoenda chisawawa yani. Muzikhala muti nyumba muno. Mayi amene itu alalata ndithu chifukwa chake. Chifukwa chanena kuti mkazi ameneyu mwamunayo wachita china chake chimene sikinamusangalatse mkazi. Sikuti chinthu chonchoyipa iya, ndi chinthu chabwino koma sikinamusangalatse ndani? Mayiwa. Ndiye mayi amayankhula mawu mpaka na kufika kulumba malire osonyeza kusayamika. Sudanichitirepo ino bwino chindikwatilire. Tayankhapo mafunso ife amene akazi amatifunsa kunena kuti ine amuna anga takhala zaka ati ine amuna anga anasiya kundigulira zovala. Ndiye ine chimene mangu afunsa ndi funso limodzi. Mafunsa kuti mayi, chilowere ni mbanja kufikira lero amuna anu sanakugulire nipo ni zovala? Amayankha kuti ananigulirapo koma ndikale. Ndiye mafunsa soma mubwera kuno kufuna munduze kuti chani? Kuti mamuna anu yosamagula zovala kapena mamuna anu anakugulira ni zovala kale. Kena kubasona ayi pamene kuna ngasi zovala zakalezo nakashiya meno nayambira kuvala chomwecho kusayamika kumeneko te. Ngani apa situ kunena kuti amuna asamagule zovala zanyiwani, kapena kuti amuna asamagule akazi awo zovala, koma tufuna kunena kuti mkazi adzikhutitsidwa ndi zimene mamuna wamuchitira mu nthawi imene. Ngati ali ndi chovala iyeyo chimene akuvala kubisa umalisecho wake, adzingokhala chete, chifukwa alipo akazi ena kunjako amene amampembedza mamuna awo chifukwa wangwagulira chitenje chimodzi cha 6,000, mkazi amene kumanyadira pamene inuyo mukupempha chovala chimene mukupempha cho ndi cha 80,000.
Koma nyumba monso muli zovala zina zimene akugulira ni mbuyomu za ma 50 chakuti 1000 zambirimbiri. Mukuona meneko akazi kusayamika kwa kumakhala kuti samaona kuti kodi ineyo mene ndikupanga izizi alipo ena amene ali ndi zangati ine fake ntumikana nena kuti musayangane anthu amene ali pamwamba panu economically kapena kumbali ya ndalama. Musamayangane amenewo. Musamayangane munthu amene ali wotsogola pamwamba pa inuwe kumbali ya chuma osati kumbali ya maibada ya. Ngati ufuna kuti mukalowe kujanna ayang'aneni anthu amene akuchita ibada kukuposani inuyo. Ndiye mutani mulimbikiraso nanu. Koma musayangane anthu amene akulimbikira za pa dziko lapansi chifukwa chani mukayang'ana amene aja simukhala wothokoza pa zimene Allah akupatsani inuyo. Muzizoona ngati inuyo Allah sakukuchitirani zinthu. Ngati muli ndi phone ya makeypad musamayangane amene ali phone ya touch. Chifukwa mukamuyangana amene ali phone ya touch simuyamika koma muyangane amene alibe phone. Famu kamuyangana amene alibe phone muyamika Allah kuti ine ndili bola ine ndili phone ndikumayimbira ina acha. Ngati ine muli ndi njinga yakapalasa musamuyangane munthu amene ali galimoto muyangane amene akuyenda pansi. Famu kamuyangana amene akuyenda pansi muyamika kuti Allah wakukondani okupatsani chani okupatsani njinga mukuyenda chokhala mukupalasa. Inu muli ndi sapato musamuyangane amene ali ndi sapato zimene amangosintha daily muyangane uyo amene ali ndi masilipasi oboka kapena amene ali beya. Fanyana kuti amene ali beya uja amene ujayo akuyamikaso pamaso pa Allah ndi zina zimene Allah wampasa sakudandaula pamene mukudandaula pamaso pa Allah ndi sapato imodzi zimene Allah wakupatsani. Akazi ambiri samayamika chifukwa chani samayang'ana zitsanzo zimene zili pansi pawo amayang'ana zitsanzo zomwe zili pamwamba pawo. Akufuna kuti akhale ngati akazi auje akufuna akhale ngati aneba aja zimene akuchita amuna aneba akulira akazi awo zakuti iwe basi bwera ku nyumba kwakuti kuli DSTV mpaka na mamuna kusowa mtendere kabwereka ngongole atafuna DSTV nja nyumba. Zimenezo zikuchitika atwete zikuchitika. Mamuna kumagula chinthu chimene sakuchifuna imene chisali pa budget chifukwa chake chifukwa akazi ake akuti salola iyayi afuna akhale nazo zimenezo basi. Koma akakhala nazo palibe chimene chimaonetsa mwayo kuti ayandikira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sizimayandikitsa kwa Allah munjira ene iliyonse. Pake mudzaone kuti tsiku ilili limene lili la Eid sitatukwanidwa. Akazi awagulira mabaya amunawo. Mabaya amenewo adzapita kunzikitiko akaswali koma sakangobwerera choncho akazijambula ndikuika pa social media kubweretsa maesera amene Allah watani wawaletsaje. Akudziyandikitsa kwa Allah ngati hayi ndiye muona kuti akazi ambiri chifukwa cha kusayamika kwawo iwo sakalowa kujanna. Ndiokwatiwa koma sakalowa kuti kujanna nkhani yake kusayamika. Amateka mamuna kugula nsapato akagula sapato ya China wagula 3000 kwacha. Kapena wapita pakaunjika wakagula sapato mwina 5000 kwapatsa akazi ake akazanga sapato ndi iyi. Nde akazi aje choyambirira samanena kuti jazakallahu khairan samayankhula mawu amenewo ngati amayankhulapo ndochepa kwambiri. Ambiri chimene amayankhula nchonena kuti mwagula ndalama zingati ndagula mwachitsanzo ndagula 10000 koma ndakuberani mukanandipatsa ine ndikanakagula pera pake zikuchipa kwambiri akumapanga ma 3000 ndio kauza kuti ine ndaigula 4000 ndena kuuma ndigulira zochipa ngona pene mkazi zimenezo zimene zikumpangitsa mkazi yekukhala munthu amene atakalowe kumuri fachi sakuyamika akufuna chani pamenepo akudandaula alibe chinthu mwangulira chinthu sakuchifunaso chinthu chichi kumpatsa ndalama kuti akachigule akuyidera Yesu unandigulire mafuta odzola. Mafuta odzola walipo akuti afuna mafuta ake ati aja amataka dzola anzawo aja amatuwa aja akamatuka nyumba aja akufuna amene aja. Chinthu chachiwiri akazi kuchulukitsa kutemberera. Hadithi yomwe ija taifotokoza ija Abu Sa'id al-Khudri wa hadithi yake mulimawa amene mtumika kunena kuti inu akazi tukthirna al-la'n mumachulutsa kumatemberera kuntemberera mwamuna muna ina ndopanda ntchito kapena mwana wanu kumene iwe mwana wa galu iwe chifuyenera kuti wachita chinthu china yake chimene chakupyesa mtima mpaka na mwana wanuyo mukumunena kuti mwana wa galu. So izi zimachitika ifanya mkazi ngati sana phunzire dini nditu amalumpha malire mpaka na kukagwera mugula akazi awawa okalowa kuti kumoto. Pambuyo poti Allah amulemekeza ndi Chisilamu mkazi amadzivula ndi Chisilamu chija kuchivula Chisilamu chija kuna dine Chisilamu chilibe nacho ntchito ningokhala chabwino Mariamu kumaza Chisilamu zo ayi
kapena ndikhale Khadija za Chisilamuzo ayi kumavala trouser pakati pa miyendo pano kumadindika koma kuti ndi zimayi wacha wa Chisilamu. Akauzidwa ndikumatukwana anthu amene akumuuza kuwatemberera phuzo osakhala chibwanaso ya. Akazi amachulukitsa kutemberera, kuwatemberera amuna awo, kuwatemberera even makolo amamuna, kuwatemberera abale ake amamuna, kuwatemberera atasazabwereso pakombano anthu oyipa kwambiri mangobwera mangothera ndiyo basi. Number 3, akazi amachulukitsa kudandaula, kuchulukitsa madando. Tumikanena kuti kudutsa mwa Jabir ibn Abdullah li annakunna, chifukwa choti inuyo akazi inu tukthirina shaka, mumachulukitsa ashakat. Ashaka ndiye kuti kudandaula, kuti ine ndilivutola kutira kuti ine makuti basi pamene mkazi wakhala samafuna kuti azikamba zabwino koma zingokamba za mavuto ngati kuti banja ni mavuto kaoka. Throughout the whole day mfake muzaone amuna ambiri sakhala makomo. Even Saturday limene akupuma ku office, Saturday lo mupeza zoti mamuna sakukhala pati pakomo. Ngani yake akazi awo kunyumbako ukudya sima akulala tiri pasima umwepo, kunyumbako kogonako 1 hour akukulala tiri sunagoni. Zonsezo zikuchitika chifanyani mkazi mwa iyeyo ngati sadzigwira ndiye kuti adzakhala mmodzi mukulantho kala ku jahannama chifukwa cha madando kumangodandaula china chilichonse basi. Akuphunzitsidwa zinthu za dini muzikiti muno dzulo shehe amalalikira kunena kuti chani, kunena kuti mudzabwere mutavala zovala zimene simbweretsa mayesero kwa anthu. Kungotuluka muzikiti mpaka nakafika kunyumba kungodandaula komatu Chisilamu chake twe gani mpaka nakuyamba kumukumbaso amene akupereka ulaliki uja. Why? Chifukwa chani? Chifukwa chani simukufuna kuvomereza chilungamo chimene Allah subhanahu wa ta'ala pamodzi ndi mtumiki wake wakupatsana. Ndiye mkazi chifukwa cha kuchulukitsa madando, kuchulukitsa kudandaula, chimakhala choseketsa kwambiri kuti mkazi pa khomo la makolo ake amakhala mmene amakhaliramo. Kumakhala mwina ndi madresa 3 zaka nkumapita pa khomo la makolo ake. Akazi amene akumatumba avalapo tuzoboka amene aja pa khomo la makolo ake kumasoka singano akumudzi wabwino bwino. Koma akangokwatiwa namo mutenga ngati mamuna yachani banki azowapangira zimene even makolo awo samatani samuachitira. Makolo awo ni even galimoto sanagulepo adiwo mugulire galimoto. Mai yake sanavalepo deresi lodula. Aisha radhiyallahu anha akumufotokozera Urwa ibn Zubair kuti ewe mwana wa mchemwe ali waine fana ali Urwa ibn Zubair anali mwana wa Asma binti Abu Bakr. Yo mwana wa mchemwe ali waine ifeyo tikukhala ni mtumiki sallallahu alayhi wasallam 2 months imata pakomo pathu nyumba zonse 9 zimene tumikana ali nazo moto satani osayakapo 2 months 60 days mwachidule kuti zimveke bwino kuyambira pa 1 kufika pa 30 pa 1 pa 30 60 days yose mkazi osakoleza chani moto. Ndiye Urwa anadaba kuti ya khala ino ajeni anti yanga ndiye mmaja chani. Ndiye Aisha nena kuti feti mango mwa madzi ndikudyera tende. Zimenezo sikuti zinali tuzakudya zoti mpaka na munthu kumakhuta kapena kuti mwina tikoza ngonena kuti timango mwa madzi ndikudya mango. Ngotenga choncho kuti nanga sizipatso eti fatene ndi chipatso. Ndiye tingotengera kumalayi kuno kuti amango dia mango ndikungomwa chani madzi basi nkugona 2 months. Mkazi amene ali kuno kumalayi kuno mkazi muchitikire zimenezo bwa amayi ali kuseliwo simupakira ino mupakira basi muzipita ine sazuzike ya bambanga sama ndipanga choncho koma kwa mboga amadya sima ya deya fedi babao zavuta woko mani adiaidapo woko mani koma kuti osamadi woko mani koma mpunga makaroni maspaghetti chanchani ma chips and chicken mateka we inu mukusimbwiranje mkazi amachulukitsa kudandaula pa zinthu zimene sakuyeneka kutani kudandaula mwachidule. Achina Aisha ameneka kudandaula zomveka inu 2 months akungodya tende ndikumwa madzi mpoveka adi kuti adandaule koma sana adandaule kumangokhala osadandaula mtumiki sinavepa kuti anatuma wina wake kwangulira mkazi wake chovala ndikubweretsa azikazi amene amakhala ndi zovala zoti amasoka kusoka. Aisha radhiyallahu anha anandi dress la Aisha lazigamba lomachita kusoka koma ni mkazi wanda mtumiki.
akazi amasiku ano zingatheke zimenezo ngati amadandaula ndi bonya amene akudya ku nyumba bonya weniweni bonya akuti akuagoneka ndi njala soya pieces ujaya kudya okazingira bwinobwino chanchani koma kumadandaula akuti sana adi akungozuzika angodya soya pieces ife wallahi timaona anthu angonyamula masamba amene akaphika ku nyumba masamba chabe ndi tomato mmodzi akaphika ku nyumba ndikukadya ndikukhuta ndikuyamika Allah opanda tulijenitu opanda ufaso ungophika masamba ngwabwadisa ndikuphulisa mu tomato ndikumadya ana tiyeni bwerana patitani tidye zimenezo anthu akupanga maziko pano kumalaiko nkunonso koma muona kuti akazi ambiri chifukwa mavuto amene wasamadziwa kapena akuwadziwa ndi amafuna kuti mwamuna ayo amukolokole nakasiku banja akusamapitirira ku banja banja ndi ibada kati akazi samadziwa so ibada sumachita mwakufuna kwako yani umachita mwakufuna kwa ndani kwa Allah ibada umachita mwakufuna kwa Allah ndi akazi ambiri amayiwala zoti akalowa mbanja apange zimene Allah yakufuna amapanga zimene wakufuna that's why akalowe kuti kumoto ambiri chomaliza chimene mtumiki akufotokoza mu hadithi imeneyi ananena kuti kuzengereza kuchita zabwino Hakimu ibn Hizam akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam adaonjezeranso kuwauza akazi kuti watusawifna alkhair inuyo mazengereza kuchita zabwino wallahi Allah palibe ubwino umene anawachitira akazi pambuyo pobweretsa Chisilamu kuposa amene anapangira akazi a Chisilamu wani anawalemekeza kuti azibisala nyumba azikhala nyumba zawo wallahi umene ndi ubwino ndipo palibe ubwino uli wonse umene ungaposi pamene ndi akazi amausiya ubwino umene uchi ndikumakatuka kunja uko ndikumakagondedwa ndazi muna mu office mo ndikumakagondedwa ndazi muna majeni malo a business mkazo omanyamuka kwawo adumakagona kwako ampepus business ati akaunjika akungoenda kumabwera after mathiendi akamwana mamuna wake mathiendi abwera ni wako bili mai anali ku business amayi yanga kazi wa Chisilamu ukagona kunsika zabwino bwino zimenezo so Allah akupatsani ubwino woti mukhale nyumba za faku Allah ponena kuti khala ni nyumba zanu palibe so ubwino umene ungaposi pamene ndiye choyambirira mkazi chimene chimaonesa kuti amazengereza ubwino ndikutuluka nyumba mwake mwachisawawa choyamba ndi chimenecho chachiwiri Allah akunena kuti kudzera palilime la mtumiki wake nyumba zanu inu ya akazi afdal min almasajid ndi zabwino kwambiri kuposa mizikiti kupemphereramo kusonyeza kuti ino akazi swala zanuzo Allah wakufewetserani simungayeneka kuti muziyenda every swalati kasanu patsiku kumayenda kuchoka ku nyumba bwera ku mzikiti ayi muswalire ku nyumba komweko koma ndangati mugula akazi amene amakwanitsa zimenezo Allah akumupweketsera kuti aziswalira nyumba kumakumakanika so nyumba moso imagine nyumba mumwe mutu kumanyinyirika mkazi kuti aswali nyumba kungochoka pa bedi pene mwakhalapo kaya pampando pene mwakhalapo mupite uko mukatenge ijeni mukapange ndikubwerera so kuswali ndikubwe simunyenyeka koma akazi ambiri amona ngati chimenjo ndi chinchito nanga akanauza zoti inu ndi faradhi mufune musafune muzipita kunzikiri zikanakhala bwa zikanakhala zovuta pamasi so mkazi amazengereza kuchita zabwino Allah subhanahu wa ta'ala wapatsa ubwino wochuluka kwambiri kuti azipanga kukhala pa nyumba hapo kungokoza nyumba apeza malipiro koma uona kuti amuna ambiri aninazi kazi koma akafika mmakomo mwawo mukhangata akulowa mudzala nde mkazi azikhala chichichirata kukoza nyumba chifoti kubwera alendo mamuna aka akamabwera sakonzamo ya mamuna ndi mulendo ofunikira ndi ndani nyumba akanga udo khanga kuti anthu anasamukamo mkazi wa Chisilamu zonsezo kuzengereza ubwino umene Allah subhanahu wa ta'ala wampatsa mkazi wa Chisilamu ndio nena kuti akhoza kwalwaso kujanna mosavuta kungokhala pa nyumba kumakonza nyumbayo kuphika kusamalira ana ndikumawerenga Qur'ani pamenepo kuphunzira dini ndikumaphunzitsa ana mamuna akabwera kumusamalira basi masiku kumapita janna imene akazambira Chisilamu kuitane akuyisiya zopheka koma kuti azikwaniritse izi zinthu zochepa tumikana hapo zinthu 4 kuti idha sallatil mar'at khamsaha akaswali mkazi swala zake zisanu pa tsiku nyumba mwakemo wasamat shahraha ndikusala mwezi uno wa Ramadhani wa hafidhat farjaha komanso ndikusunga umaliseche wake povala hijabu yokwanira ndipo hijabu yokwanira yoyambira ni nyumbamo kukazikika nyumbamo ndipo akamatuluka kunja avale chovala chimene sichobweretsa fitina kunjako amuna samusirira chimene chitakhale chonyasa chifanya akupembedza Allah akusangalatsa mamuna wake ndi amene ali wofunikira kuona thupi lake wofunikira kuona ukongola kwake
anthu akunsewu alibe ntchito komuona ti mkazi akutuluka nyumba atadzipoda wazisamalira wazinunkhiritsa akubwerera nyumba ndikachotsa makeup ndikuchotsa chovala chanunkhiracho ndikuvala zovala zotani zosaoneka bwino zimene amene kakuvala potuluka nyumbamo zosaoneka bwino zakuzivala nyumbamo ndikumavala chihijabu mkazi chachikulu nyumba chosagwira thupi chogwira thupi ndi kumachivala potuluka kuti kunja ndiye kumene kusukusunga maliseche wa ata'at zawjaha kaza akaveranso mwamuna wake muzimene akulamulidwa muzabwino zizayankhulidwa kwa iye kuti lowa kujanna makoma amene kutani ukuwafuna ndi za simple koma kuti izi zazikwaniritsa akazi simasewera iya chifukwa chani mwayo muli kuzengereza kuchita chani kuchita ubwino watusawifna alkhair amazengereza kuchita ubwino ndiye kuchokera muzina zimene zikapangitse kuti ambiri mugula akazi akalowe kumoto tikabwera mu hadithi yomwe Ibn Umar akuifotokoza itayimaliza yokuza malangizo amene tumikada apereka pa tsiku la Eid koma watu mafuna tinene china chomaliza chimene munthawi yathu inonso chikukhala ngati kuti ndi chithunzithunzi chimene chikutionetsa mmene idzakhalire nthawi imene Ibn Umar hadithi imene tikupeza Musnad Ahmad 53 Musnad Ahmad 53 النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال tumikayankhula kunena kuti yanzilu ad-dajjal fi hadhihi as-sabakha bimarriqanat adzabwera dajjal pa dambo ilosheda marriqanat kumadina ndiye fayakunu akthara man yakhruju ilayhi ndiye adzakhala ambiri amene adzatamangire kutuka nyumba zawo kutamangira kwa iyeyo annisa'u akazi tachoka pokuza pa family kuti nkazi zinthu izi zimene zimachitika pa family pa ndiye tibweretso pano kuti muoneso kusokonekera kwina kwa akazi kumene kukuwapangitsa kuti akalowe kuti ku jahannama ambiri dajjal adzabwera pamalo ocheda marriqanati ndiye amene azatuluka nyumba zawo ndikumathamangira kwa iyeyo adzakhala ambiri mwayo akthar tumikakuti ati akthar ambiri man yakhruju ilayhi amene azathamangira kwa iyeyo annisa adzakhala ndani akazi hatta mpakana inna ar-rajula mamuna la yarji' ila hamimihi wa ila ummihi wa ibnatihi wa ukhtihi wa ammatihi azatamangira kwa hamimihi mkazi wake komanso wa ila ummihi ndi kwa mai yake wa ila ibnatihi ndi kwa mwana wake wa mkazi wa ukhtihi ndi kwa mchemwali wake wa ammatihi ndi kwa anti yake tamangira konseko nda adzamangirira nyumba momwemo pa chingwe azathamanga nyumba kwake kukampeza mkazi wake ndi kummangirira miyendo ni manja kummangirira cha nyumbamo kenako azathamangira ku nyumba ya ijeni ya mwana wake kama mwana wake azakhala momo mwankaziyo azamangirira momo azathamangira kwa mai yake kuamangirira muti koma apo pazikuonesa kuti osewa azakhala jani nyumba imodzi fanya hadithi ije kunena kuti kumapeto kwa nthawi mwamuna mmodzi azasamalira akazi okwanira ngati 50 chifukwa cha kuchepa kwa amuna ndi kuti mai yake aijeni anti yake mwana wake wamkazi mulongo wake azakhala kuti akuyang'anidwa ndiye ndi azathamangira kwa ifa azakhala pafupi sana zakala gali moto ulendo wao kujo kama zakala pati pafupi so azamanga onsewo chani zingwe makhafata an takhruja ilayhi powawo pera kuti akhoza kutuluka nyumba mukuthamangiranso kwa ndani kwa dajjali mawa amene wandu kwayankhula choncho ndamene afuna kumaliziraso kwambiri ndipo ndamene anali point yakukambirana kwathu kwa lero dajjali ndi Mesia amene akutchedwa kuti waboza almasihu dajjal ndamene adzabwere kunyamula dzina la umesiya dzina la Yesu koma sadzakhala Yesu yoya fa Yesu ndamene ali mwini almasih ndi mwini Allah amene akumutcha kuti ndi almasihu so palibe almasihu kupatwa ndani Isa ibn Maryam koma uyu dajjal adzabwera ndi dzina limene lili loti ine ndi almasih koma Allah akumutcha kuti ndi ad-dajjal waboza now mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam hadithina akunena kuti wala taqumu as-sa'a
sidzabwera ola, yani kuti tsiku la chiweruzo silidzafika hata mpaka napadzabwere dajjaluna kadhabun, madajjali onama amene adzakwane 30, kulluhum onse mwa iwo azayankhula kuti ine ndine mtumiki wa Mulungu. Lero lino tindabusa amene amazitenga kuti iwo ndi chani, ndi prophet. Kungonyamula lilo kuti prophet zikutanthauza kuti iweyo malumikizana ndi ndani, ndi Allah. Chifukwa ife amene tikuwadziwa tikati an-nabii war rasul ndi amene amalumikizana ndi Allah eti. Ndiye wina ake kungodzipatsa dzina kuti ine ndine prophet, chimene afuna kutanthauza chani, iye ali ndi connection ndi Allah. Ndiye ndi angati mu nthawi ino akazi a Chisilamu amene akumapita kwa maprofeti awa? Ndi anga ambiri. Ndipo ambiri somwe iwo amene akumapita kumene kwako ndi akazi sachani a Chisilamu. Kodi kumeneko kumakhala chani? Maprofeti akumayankhula zowakomera nda azimayiwo. Aziwauza kunena kuti ndaona amuna anu amene muli nawo si amuna anu enieni ya. Nde azimayi aziuzidwa kuti mukuona amene amakupangirani muja treat, samakupasani zakuti, samakutereni, samakuti inu ndiye kumakulu kumadini zoona kunena ati aho. Anthu amene ndi kadhabu abodza, ndipikachira kunena ndi anthu abodza. Ndiye ndi chimodzimodzi apapa zikupereka chithunzithunzi kuti dajjali uja adzakhala ndi zinthu zimene akazi ambiri azazifuna mnthawi imene. Fa akazi amafuna miracles itwete. Amafuna zodabwitsa, amafuna munthu amene akuyankhula zogwirizana ndi iwo. Kuteka kutonsa amene tikumayankhula zinthu zowanyasa akazi ndife adani awo, ndipo sangamve chilichonse chimene ife tikuyankhula. Akafusabe malangizo kwa anthu ena amene angawapatse zimene akutani akufuna. Omutsatira dajjali ndi akazi ochuluka. Otsatiranso bodza mu nthawi yathu ino, kutsatira bodza ambiri mwa iwo amene akutsatira bodza ndita ochuluka ndi akazi. Ndipo ngati mmakomo mukupezeka zisokonezo, ochulukitsa amene akuchulukitsa kusokoneza ndi akazi. Ndipo ngati dziko lapansi pano pali kusokonekera, ochulukitsa kusokoneza ndi akazi. Mabungwe onse amene mmaona aja, onse amene amenyera za human rights, amene amayambitsa ndi akazi. Why? Amafuna kuti chipembedzo chiziwatsatira maganizo awo yo. Osati iwo maganizo awo atsatire cha chipembedzo. Ndiye Chisilamu amayi muli kuseiku, mukachitenga mmene anachitengera maswahaba achikazi, komanso mmene anachitengera ma tabi'ina achikazi, komanso mmene anachitengera ma taba'a tabi'ina achikazi, inu mudzakhala opambana. Chifukwa chani? Palibe mibado yolungama, mibado yabwino kuposa mibado itatu. Olo munthu atayankhula cha mtundu wanji ndimatusa magazi, matusa misozi, sangakhale opambana kuposa maswahaba amene Allah adawapatsa nzeru zozama za chipembedzo. Mkazi wa Chisilamu ali patsogolo yobwesa cha mayesero. Kazana waqidul Islamu inshallah tifotokozaso wiki amawa ino kupitiriza pene tinasira pacho. Koma naona becha nzeru kuti nkhani imene imuyimvetsetse bwino kuti inuyo ngati simuchenjera mukakhala nawo mugulantho kala kumoto. Fantumiki watiuza kale kuti ambiri akumoto ndi akazi. Si inetu ndi mtumiki wa Allah. Ndiye mwina nkuteka simazidziwa izi paketa kuuzana. Kukusambirani mmanja kuti chisankho chikhale cha inu. Musagule mashehe ya. Satani chani? Satani chilungamo chimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adatisira. Ndipo maswahaba ake radhiyallahu anhum adachitsatira ndi kuchigwiritsira ntchito ndi kuwaphunzitsa anthu.